Eccolo, eccolo Ma che fa? Chiudi? Se è mio, è il base, è chiuso e basta Arriva, buoni, eh? Demo, femmi passare, femmi passare Lo voglio stare sotto, Dio, mole, che puttola Va, cazzo, roglie Bravo, bravo, non ho questa cosa che ho dito, porco Vedo che un figo a tutti, sa? Eh, non mi fa arrabbiare, eh, ragazzi E perché te che ha portato lui, ma cosa sei venuto a fare? E lui che c'ha un'idea Ah, è camerata, allora Modestamente Bravo, a capoia Beh, se è anche un duro, si vede dall'espressione Tica la bomba, Dio Dai, maiale, tira fuori la bomba Ah, dammi la bomba, dai Mi so' persa la bomba Te cagò, che te si Non c'ho più la bomba Non te può fare il terrorista, Dio Dio, c'è un cagò, Dio Ma come tu te so' persa, ma non usciamo posso perdere la bomba E mio e il botto che cosa lo faccio Col culo, allora lo faccio Andiamo al parco a ciappare il gelato, no? Ci sento Allora, trovata Fabiano, Fabianco, la man, porco di... Oddio, la man Zitto Se abbiamo leggiata, sanno volare sta macchina E dei rossi ce ne son tanti Ci sono tutti Ma, maiale, stasera femmo una strage, sa? Femmo una marmellada, le rossi Te dico, mi, te dico, maiale Con la voglia che moro, porca Dai, che stiamo arrivando? Scende Tu c'è, tu c'è, tu c'è, tu c'è, tu c'è Vincere, e vinceremo! Oh, la man Che vota Che vota Che avevamo anche sbagliato tutto Perché è il bar mio, quello Ma porca maiala Sempre con sti scherzi del cazzo Sempre con sti scherzi del cazzo La man E il bar adesso E mi che vago in mona Allora Il barato Grazie.